ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯃꯥ ꯄꯄꯥ ꯇꯥꯃꯣꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤꯂꯩ ꯃꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯛꯏ ꯗꯣꯖꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯟꯖꯅꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯔꯟꯖꯅꯥꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯆꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯂꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯞꯇꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯑꯁꯝꯅ ꯑꯥꯔꯕꯤꯕꯨ ꯖꯦꯅꯤꯝꯁꯇ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯒꯤ ꯑꯥꯔꯕꯤ ꯗꯤꯄ꯭ꯔꯦꯁꯟꯗ ꯅꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯤꯡꯅ ꯑꯥꯔꯕꯤꯕꯨ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯔꯟꯖꯅꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯒ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯦꯜꯂꯝꯂꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯄꯦꯜꯂꯝꯃꯅꯤ ꯅꯪ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯐꯠꯇꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯅ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯑꯥꯔꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯙꯤꯔꯥꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯌꯥꯏꯃ ꯔꯥꯖꯕꯤꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯔꯥꯖꯕꯤꯔꯅ ꯃꯃꯥ ꯔꯟꯖꯅꯥ ꯃꯃꯥ ꯌꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯑꯙꯤꯔꯥꯖꯅ ꯃꯃꯥ ꯀꯞꯂꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯆꯧ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯛꯎꯏ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯍꯪꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯔꯥꯖꯕꯤꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯙꯤꯔꯥꯖ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯕꯦꯝꯃ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯃꯃꯥꯗ ꯇꯥꯛꯎ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨꯗ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯒꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯏꯋꯥ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯝꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯝꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯑꯥꯔꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯥꯎꯔꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯂꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯃꯆꯣꯏ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯀꯦꯜꯂꯤꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯈꯪꯂꯛꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯈꯤꯗꯕ ꯁꯤꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯔꯟꯖꯅꯥ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯂꯨꯞꯊꯩ ꯗꯣꯖꯔꯁꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯖꯦꯝꯁꯁꯨ ꯐꯝꯂꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯅꯆꯥꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅꯕ ꯊꯦꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯂꯝꯀꯦꯠꯄꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯩꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯥꯗ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯐꯕ ꯅꯆꯥꯗꯣ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯔꯟꯖꯅꯥ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯂꯦꯞꯄꯗ ꯎꯕꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯐꯠꯇꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯨꯗꯕꯅ ꯉꯁꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯁꯤꯕ ꯉꯥꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯟꯕꯅꯤ ꯁꯃꯥꯖꯄꯨ ꯀꯤꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯁꯤꯕ ꯉꯥꯏꯅ ꯂꯦꯜꯂꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯊꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯨꯡꯍꯜꯂꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯔꯟꯖꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯦꯡꯕꯥꯟ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯄꯣꯡꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯏ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯖꯤꯕꯟ ꯄꯔꯄ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯁꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯖꯤꯕꯟ ꯗꯣꯖꯔꯅ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯐꯣꯟꯗꯨꯁꯨ ꯇꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯈ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯁ꯭ꯋꯤꯆ ꯑꯣꯐ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ
ngang na Langlenda mityeng thamri Jiban Langlen ubada ingangai Ivema nang nongma Langlen ngakna Tamona chingnaribada aini Tamona masak khangninga haiba Rajesh ki mamongdo sida leiri Dozer ngakna Langlenda yinglei James tu ngakna famlambadagi phuk hawalei Kari haiba Rajesh ki mamong nupi Langlen adudi mahak James Mane Mado karamna nakhoi ne khoi bu khangliba Dozer amadi Jivanna Rajesh ki mathakta singkiba plan amadi Langlena yumdudagi chinthorakpada Jivan gi garida tongkhibagi maramda oriliri Tamogi laman amadi nasanda tonsilabani namituda aina wakhibada Miyoi ba haibase masini amana amagi mateng pangnadrabadi miyoi ba moibagi kari kanari Ranjanana chatna batawrasi Langlen hana masak khangdudabana aina ngakibasingdo nasi magni khalaga ngapiyu adumna haiganoi hokibada ningsingluranu Asamna makhoi punna hospital da saki James de wakalna manglaga mayumda lehauri Kaino tawriba maongsiba Ithau Devraj da kaino aina haidisiba Isa thoina pamlibana kari Chumna mateng pangba chatlibra natraga magi thamoina Phare kon hanglage Hospital dani Ranjanana aide ipa pakhaluredana Silaimana mama siyori Hoi laine masasisu yamna soksilene Sanathoi mama ibi magi matungda liplambadagi mama idu haife lekthoklaga RV da miyeng thamlui Soksilaba RV gi masa yengbada chinglemna fajaramba RV gi sakchu pumong olamba aduda Sanathoi gi mitlo pirangdo khanghaudana sintharaki Silaimasu Sanathoi gi mataudu uraduna nuksina Sanathoi bu kori Sanathoi Mingkak pankibada RV yu islamba mitto tapna pangthoraktuna lamhelaba mit aniduna Sanathoi bu thiri Matawada leiriba mipumba khanglami Langlensu RV gi mataudu ubada nungaijade Mama gi matungda ningamdabagi pirang sinthaduna liplibi Sanathoi bu RV na urakhi Kangsilaba chimbalduna mamonoklaga lamhelaba mitudagina senglaba turelgi ichelga pangkhak oiraba pirangdo ningamdana sintharakli Animak wangangnade mitlugi pirangdi lepa leitana adumak sinthane mitphamsu amana amadagi hongnade sabi sanau anigi matauda leiriba mi singduna khanglami amamamta thoknakibana ka aduda RV amadi Sanathoi khak ngaihori RV tapna Sanathoi kumde tapli RV gi manakta changsili Nangaibu hojik fabu warobra Aigi araiba mikupta yaujingai Nangi saktambu amtadi uningkhibane Ai pele Ai shirabasu yare Adana haigano Ai tamoki mafamda yamda lankre Aina thamoi kanbi oirubana Tamona Sigi thaksida leibane Aibu ngakbiyo Nang landiye Lalibade warakpa ngamhaudaba aigi thamoisine Nang lankide Aine ikai khangkidabanane Hojikti nang lohongdore haina tai Ningjaba maga nungaina panbo ayo Nangna nungaina lejakhibadu khakne aigi thamoina pamjaba Sanathoi kaisu khumde makhol thokna hi kapli Nanarasu thongjinduda leplaga mitlu pirang sinthari Sanathoi thawai makni khanjabasu tamobu khaktani Sanathoi amadi RV kanano haini yenglei Daniel momonok jangsilei Tama ai Daniel Sanathoi ga lohonggadoriba bordo aini Oh laibu faba mahagado nang oire Tamona wakal henjina khalamali Sanathoi ga iga mari amata leinade supnatagi ahal masanyanaduna lohongbagi haine singnaba khaktani Sanathoi na tamobu yamna khanjabani ikai thibigi mapukta pukluba amade mahaki pandam phangjiba makai nungsi marida khongda kirai khanbadagi tamogi nungsibabu accept tokidabani RV Sanathoi di yenglei Sanathoi mamai lupthaki makhoi anigi mataudo Daniel ningamdana mamonok na yenglaga tamo amadi Sanathoi gi marakta aina et ba habadu oire nungsiba yaudana
yum panminaba yaroi. Thamoi ani nusibasu aina maram oiraga tokhai lebada ai pamjade. Punsida ai nungai basu ngamloi. Sanathoi tamo sa nangi wakhande yamna wajare. Tamo gi seba phasana tawbiyo. Tamo Sanathoi su tamo gi damak yam khanbane. Ma buduna tawbiyo. Sanathoi ningamdana dada Daniel momon mino ka loinana nana khalibada ai su khangi Sanathoi. Nang kemda khangano papa khoi kaka khoi da ai fazana haige. Arvida amon sinduna tamo nanaum chaluki ko. Si hairaga mamai le thorakpada mama ibe malanglen leplami. Namtha ki minok noklabasu mama ibe ma ubadade mitlugi pirangdo thengbangam sintharakli. Matawadu mama ibe malanglen yengbangam jade. Abuma Ima Si hairaga mama bu konsili. Abuma nana tawribase karino. Ima Sanathoi na pamjabada maning thumjarasana. Ai chalage ma. Si hairam laga Daniel mapi da thokloga chatki. Langlen Daniel gi matawduda mapi sinthauri Sanathoi su ka fauri arbi su nungai jade. Ifema ima chatlamage hore nang papa ga amuk laki nang hak lehoro. Oh ima mama ibe malanglen su sakri Ranjana ga silaimaga amuk jangsilai. Sanathoi ubadagi tamose masakra tekhatpa malida. Masina nganglakpasina phara ama ita hektai. Silaimagi wahaidada arbi ga Sanathoi gadi ikaibagi mamai leraga khangi. Asengba haibani kaino phagi tawbusu natana sidaidi tamosu kemta nungai tabo kan khalano. Sanathoi nangsu imang manglaga adum lei haye tamogi wakhalda oiramni. Tamoga thungnaradabanina kemta waranuwo. Hey taningteko matang sadi. Mama nayum hankro aduna farani. Nang waina hankro phar yam tainam. Nakhoi ani khanaраklano nihakta tumina layo. Mama machani du tumina laikri. Somdana Daniel gari du thauna meki pisu lepalidana sintharakli. Warakpa ngamhawdaba aigi thamoina nangbu nushirubagi irane. He aigi thamoi nangdi mai chakhamo. He pira nangsu naning tamlo. Nupa thokna nuksi hayawdabagi aina wajabane. Sanathoi nangdi nungaina layuko. Wakal khana gari thorakpada mamangda chumna chatlamba nupi amada garidana thengjilui. Ima Daniel garidagi satkumthai kharaga pukni nungsina lakpaga hekta tension ka khidana. Kaino namitu udro lambi chapada chumna chapa yadro. Si haramlaga garida ka khatke tawi gari gumba ama ningsinglakdana mamai thorai. Ure sakhangdabi nupi aduna gari mamangda peri tawduna makhada kullaga haidokliba aludo maraga khunnabu hotnaba. Mataw adu ubada Daniel yamna nungairaktre. Manakta sensinduna nupi adugi matawdo manna yengi. Tanjaduda nupi ama chensilaaga aima ive mathoisna kaidawre. Is aluga se loina haidoklene. Ibungo kaino leptani yenglibadubo. Gari sina thenglira. Gari thobado yenglinglaga thoba yadro. Nupiduna thoisnagi haidokliba aludo chikhawduda hapirami. Lao ine sambige nafiga se loina moline. Simana samlaga thoisna ba hogatpi. Daniel wangang khidre thoisna da mamit kuptana yengi. Simana thoisna bu samlaga puki. Daniel thoisna na sakhiba maikeido nungaitana yenghori. Khanthaudana haidokhiba wahaiduna thamoida khangawdana maicha ama phori. Wakal mangna garida kakhatlaga start tawduna thoraga lakli. Raski yumdani. Kaino nangni imang manglisina kay wakhan khalino. Daniel Sanathoi waridu liraga kaplami. Ras nungaitana. Tuwa sabay hawkradi hawkri. Hawjiti masu magi apamada sasakrasano. Nangsu nangi tungi punsigi maramda khandabi yade. Ngaikone. Noy aswaida mamay udabi nupi ama laybra. Kana ahalanganglo. Lisabi mazane. Thoisna oiramnani nangna haise. Mane thoisna aina ka hoi mamingdo. Adu kaidawrage. Hauji aina lakpada si hairaga waridu lirai. Ayam nungairaktre. Mai maongdo ai tasina khangludabane.
Mapaduna yuda laijuraga lairabane. Mamasu ma pokpada dum laikhidre. Mama tomina fubada suloirabane. Thangnabasingna khamdolubuga yaba nate. Hekta unjilaga setpini tawrishi. Pura maong amadane leiribase. Mi amtagane thoina kauna ngangna hanba nate. Daniel, waridu nungaitana tari.